Lo voy a matar. Bing bing bang. Bing bing bang and a boom and a bong and a ding with a ting tang. Hey, fucking that ting tang, fucking your daughter, I can't have ting tang. What's up guys, I'm gonna show you how to install your new graphics card. That you gotta take off the icon right here. Empanada. Você sabe aquele bug do ¿Qué pasaría si te fueras a la verga? Oye amigo, oye lo que te digo, busca la dicha. caminhar no mundo like amigo. Prepárate para la cyberfollada. ¿Qué coño, espere? ¿Qué onda, mi monstruo? Estamos aquí.